Чыдыышкынынга Тываның Өөредилге яамызының сайыдының бирги оралакчызы Владимир Монгуш сөстү ап, Хемчегниң киржикчилеринге чедиишкиннерни күзээн. Бистиң бо республиканың иштинде төрээн тыва дылга хамаарыштыр күрүнениң сагыш-салыышкынын алгаш көөр болзувусса, бир дугаарында ол Тыва Республиканың Чазааның даргазы Владислав Товарищтайович Ховалыг бодунуң айыткалында тыва дылдың сайзыралын күштелдирер дугайында дорт аалганы берген турган. Регионалдыг чадыда республиканың кожууннарындан шилиттинген 12 башкы болгаш тос чаштар садтарында төрээн дыл эрттирип турар кижизидикчи башкылар киржип келген. Үш хонуктуң дургузунда башкылар бодунуң ажылын методиктиг мастерскаяга көргүзер. Профессионалдыг арга-дуржулгазын бадыткаары-биле янзы-бүрү кичээлдер, класс шактарын болгаш мастер-класстарны эрттирери көрдүнген. Бөгүн тыва дыл башкыларының мөөрейи болуп турар, бо бистиң Тывавыста эң бир дугаар болуп турар мөөрей. Ынчангаштың киржикчи бүрүзүнге бо мөөрейге чедиишкиннерни күзедим. Бөгүн бо конкурста киржип келгенимге болза өөрүп тур мен. Республика чергелиг тыва дыл болгаш литератураның эң дээди башкызы деп мындыг мөөрейге киржири бистерге болза улуг аас-кежик болуп турар. Ийи дугаар эртип турар федералдыг мөөрейге Тыва Республика бир дугаар киржип турар. Мөөрейниң регионалдыг чадазын Тыва Республиканың Өөредилге яамызы биле Национал школа хөгжүдер институт организастап эрттирип турар. Бис Россия чергелиг төрээн дылдың тергиин башкызы деп мөөрейниң болза регионалдыг чадазын ажыдып турарывыс. Бо мөөрейниң негелдези ёзугаар тыва дыл башкызы кижи тыва дылды өөренмээн азы ол тыва дылды билбес өөреникчилерге орус дыл кырынга болза кичээлди эрттирер болуп турар. Мөөрейниң кол сорулгазы төрээн дыл болгаш чогаал башкыларын деткиири, арга-дуржулга солчуру болгаш төрээн дылды башкылаарының чаа угланыышкыннарын база аргаларын нептередири. Түңнелдерин апрель 27-де үндүрүп, тиилекчилерни тодарадыр. Тергиидээн башкылар сентябрь айда Карачаево-Черкесияга болуп эртер Бүдүн Россия чергелиг мөөрейге Тываны төлээлеп киржир. Олар мөөрейниң дүрүмнерин ёзугаар ол республиканың өөреникчилеринге тыва дылдың киирилде кичээлдерин эрттирер. Алдынай Саая, Буян Оюн, Самда Мергит, телеканал «Тыва 24».